Sindikhala wodabwa ndi anthu awiri, koma ndimamudabwa mmodzi. Ine sindikhala wodabwa ndi anthu awiri, koma ndimamudabwa mmodzi. Munthu wopanga zabwino sindimamudabwa, chifukwa ndikudziwa akufuna. Munthu wopanga zabwino sindimamudabwa. Kuyambika kumeneko, kuyambika kumeneko, kuyambika. Kuyambika, kuyambika, kuyambika. Tonse tikhale ndithu oyang'ana kunjira kuti apurezidenti athu tonse titenge mbali ndithu pakwana ndi apurezidenti athu malano. Tonse titenge mbali ndithu kulandira ana komanso. Akupita kumwimba kuti akakhale malo ake kupulogalamu yapite. Anthu akulu amawalemekeza. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا منا انك انت التواب الرحيم. اللهم انت السلام ومنك السلام واليك يرجو السلام، واحينا ربنا بسلام وادخلنا الجنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. وقالوا سمعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا. Yakujanna yune Allah sangireni yokayo yakujanna. في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم اجعل ملائكة ذاكرين والملائكة شاكرين. فتوفنا غير مفتونين ولا مقصرين، وختم بخير أجمعين. اللهم اكفي شر الظالمين، اجعلنا من الفتنة هذه في الدنيا السالمين. اللهم اجعل هذا الرسول الكريم لنا شفيعا، وارزقنا به يوم القيامة مقاما رفيعا. اللهم طهر قلوبنا، واستر عيوبنا، وشفي مرضنا، واغفر ديوننا، وبيض وجوهنا، ورفع درجاتنا، وارحم آبائنا، واغفر أمهاتنا، واصرف ديننا ودنيانا. وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد. Ati kuchita dawa imwe si ntchito ya mashehe veka. No, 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 ine nakamba. Uchite propagate wema ya Allah na nguvu si imozi iwe imozi Uchite lino kuti lapangire umboni kuti Shehe Musa aphunzitsa anthu panopa kufikira tsiku lino kuti anawo akhoza ndithu graduation yawo ndi tsiku lero lino. Ndipo chambirira ndikufuna kupempha kapena kuti kuyamika Shehe Musa kuna kuti adatisonezani kapitapanira kuti Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala wapatse zabwino zimene Mulungu amasunga kuti zifike kwa iyeyo Shehe Musa Rashidi. Chachiwiri, kulimbikitsa ana athu kunena kuti mmene akhonza kuti amaliza kukhonza konse, Chisilamu chimalimbikitsa maphunziro, kuti tifune kuti maphunziro kuyambira ndi ana mpaka imfa yathu. Allah subhanahu tabaraka wa taala kuti tele pomwepa ushehe umene upitirire fopali vanhu vena amakhala shehe kumapeto kwa shehe komwani ako kupezeka mwawa akusuna chamba akupha azinzawo akupanga zinthu zosalongosoka kwa maali shehe muzifanye. Komanso Shehe Ibrahim Gwengwe, kuti tiyimirire kumene kudya naye malo athu anakhale kumene kuja. Dzina langa ndi Abdullahi Othman, zinachokera kumaphunzira za chipembedzo cha Chisilamu. Cholinga changa ndinkafuna kuti Zona. Shehe wazindikira kuba Allah kulanga. Zimene zikufunika tigwire ntchito kwathu basi. Ndakuyamika. Anga achinyamata amene ali pa sukulu, ukakhala pa sukulu zovuta zimakhala, koma chimafunika ndikupirira. Ifoti mukupirira muli kupambana. Choncho zimafunika kuti umamvera kwa munthu amene anakupasa senti ku sukulu, kuti munthu amene akampesa ulemu kuti iweyo nthawi kulimbikitsira fakhalidwe ndi masowa ndijuma chisango chaine kuti chiyanga ndi amve kuti ine ndasanga kwabwino kwambiri, ndiponso ndikwafunewo zabwino. Komanso ndimakolo angaso amene ine anandiphunzitsa, anzanga amene ali maganizo kuti abwere kuno azaphunzire ndipo asafoke, abwerere ifoti dziko lino sili zomvetsa chisoni masiku ano. Anthu oti timatha zoti awo ndi mawu athu kapena ndikulu athu, tikumatha kumanyoza chikalimbana ndi life imene ikuchoka ngati kuno, ndipo ifo imeneyo ine ndikuwalimbikitsa kuti iwowo abwere azaphunzire. Anakamote pananaka Kirihina mote pananaka. Basi kuyambira ndiyamike Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala amene watipangisa kusonkhana chiteke anso amene wayikirapo dzanja kwambiri tonse zikulimbike chifukwa cha mwini wake Mulungu. Choncho ndikuyamika kwambiri kupanga support mwini wake Mulungu ndikuoneka mwambo ngati umene unaonekerapo. Mwachidule, kufunsa anu omwe mwafunsa, ana amene ndinali nawo ulendo ujawo 10, ulendo nali ndi ana okwana 12 omwe apanga ma graduation. Alhamdulillah, ndiyamike Mulungu kwambiri. Ineyo zinthu zimene ndaziona kuti zasintha ndipo zili zikukakwerera kakwerera kwambiri, zikunyadira ndizoti pamalo pano ndakwanisa tsopano wakoka akuluakulu kwambiri omwe amakhala pa high level mbali ya dini ndikufika kotero ineyo kuchilemba ngati chichi mbali yayo ndikuchiona kuti ndichapamwamba kwambiri chomwe ndapanga, chifukwa chionera kuti ndikukhulupirira ndithu kuti kupindula kukhala kupindula. Choncho china mwa chimene ine ndachiona chimwe chili chachilendo kwambiri mulendowo chionera kuti panabwera president wa Qadiriya Muslim Association of Malawi. Anthu ayembekezere zabwino chifukwa khumbo langa ndikugwira ntchito ya mwini wake Allah subhanahu wa ta'ala ndikuzipereka mphamvu. Choncho anthu akayembekezere zabwino chifukwa chaka chamawa inshallah, ngati panabwera president wa Qadiriya Muslim Association of Malawi, chaka chamawa ndi khumbo langa kuti tizakhalenso ndi president wa dziko la Malawi inshallah. Mukumbukire pwinyuvoro wa umahameni erigina ilapo nafadhinomara kitaba anayankula tu Allahu subhanahu wa ta'ala mabuku wake anzelu zakuya inna Allaha kutindi mulungu wa malaikati ni mulundangelo wake yusaluna ala nigudere atene nigudere naforowe ujana طيب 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 طيب. Bibi batuma walelo alendela kava kudandaula lelo kuti mundu jwanga basikelo lelo Bibi batuma walelo alendela kava kudandaula mundu jwanga basikelo lelo Ngaja kwela mama mundu jwanga basikelo lelo Ngaja kwela lelo ni mundu jwanga basikelo lelo Ngaja kwela. Cholinga halimbigire komabe ilojezo yambirira kunyamika Allah subhanahu wa ta'ala mwitendere mu amene watikwanirisa kuti programu imene iteke amene ndiye mwini wa makamu mwini mtendere mwini kutilenga ife tonse komanso zabwino zipite kwa mtumiki wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam wotsiriza pambuyo pa Isa alayhi salamu Yesu Kristo komanso ena onse amene anasunga dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ulemu upita kwa afumu athu afumu amene mwalemekeza mwambo umenewu afumu athu akuluku galu akauluwa ina sindina la kuife koka la kuisazila la fumu ndekuti nangende icho cha fumu ndekuti ndi mfumu iyo Ndi afumu avomereza kuti ayitakhoza ndithu. Komanso ulemu upite kwa khasala athu, Mayi Stella Mpasu, amene mwalankhula mwanjenthemya. Anyamata mukuona kuchambulawa onsewa ndiokutalapita ku sukulu. Phunzirani, mupita ku sukulu, mukaphunzire, mukabwera mupite kumadrasa, mukuwe yanu. Tikatero choncho kuti tazipangisa Chisilamu kukhala chapamwamba, komanso chipangisa Chisilamu kukhala choyamika mpaka kutsogolo.